Capek banget nyuci mesin motor tapi kerak nggak hilang-hilang, udah nguras tenaga hasilnya nihil. Pokoknya kalian stop buang waktu, pakai ini aja ya. Ini adalah engine degreaser ya, untuk bersihkan kerak membandel di motor atau mobil kalian dengan formula ampuh yang dirancang khusus buat rontokin kerak oli dan kotoran membandel. Gampang banget, pakainya nggak perlu skill khusus. Untuk setiap pembelian kalian sudah dapatkan botol beserta kuasnya seperti ini. Nah, buat kalian yang pengen bersih-bersih biar motornya tambah kinclong mesinnya ya, silahkan kalian check out di kiri bawah sebelah sini nih. Cepetan buruan, mumpung lagi promo dan gratis ongkir. Nih, untuk link belinya di bawah sini nih, di sini nih.